Паян Шупашкарта маркетингпа реклама уявӗ уҫӑлчӗ. Уҫӑ Атӑл фестиваль патшалӑхсем хушшинчи пысӑк калӑпӑшлӑ мероприятисенчен пӗри. Паянпа ыран Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче, правительство ҫуртӗнче тата ытти вырӑнсенче конкурспа вӗренӳ тата ӑслӑлӑхпа практика лапамӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кашни халӑхӑн хӑйӗн паттӑрӗ. Чӑвашсем Василий Чапаев, Андриян Николаев, Надежда Павлова ячӗсемпе мухтанаҫҫӗ. Ҫапах та ытти регионсем пирӗн республика ҫинчен нумай лайӑх япалана пӗлмеҫҫӗ-ха. Хамӑра мӗнле кӑтартмаллине, регион сӑн-сӑпатне, ятне-шывне еплерех ҫӗклемеллине, хӑнасене хамӑр пата мӗнлерех илӗртмеллине ҫак фестивальте вӗрентеҫҫӗ. Наци апат-ҫимӗҫӗпе, тумтирӗпе, малта пыракан предприятисемпе ятарлӑ куравра паллашма пулать. Виҫӗ кунта Шупашкарта маркетингпа реклама аталанӑвне халалланӑ ҫавра сӗтелсемпе семинарсем, ӑсталӑх класӗсемпе ларусем иртӗҫ. Фестивале хутшӑнакансен йышӗнче Раҫҫейпе Беларуҫ, Казахстанпа Украина тата ытти ҫӗршывсенчен килнӗ специалистсем. Хӑнасем хушшинче пирӗн хулана пӗрремӗш хут килнисем те чылай. Вӗсем Чӑваш Ене турист куҫӗпе хакларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырчкина, Андрей Спиридонов.